nthawi ya nkhani ndipo owerenga ndine Blessings Mpinganjira. Koma poyamba timve mitu ya nkhanizi. Bungwe logulitsa madzi kumpoto likukangalika kupeza njira zina zothetsera vuto la kusowa kwa madzi. MEC ikuphunzitsa odzayang'anira chisankho chapadera ukadaulo pa ntchito yawo. Boma alipempha kuonjezera malo ophunziramo kusukulu zina munyengo ya mvula. Ndipo mu nkhani za msangulutso thupi la Malemu George Mkandawire lili wa m'manda lero mu mzinda wa Blantyre. Tindizi komanso nkhani zina zambiri khani. Tiyambe ndi nkhani yakuti akuluakulu ku bungwe logulitsa madzi mchigawo chakumpoto avomereza kuti kudalira mphamvu za magetsi a Eskom popopa madzi kwakhumudwitsa makasitomala awo, ndipo akuti pano akusinkhasinkha njira zina zothetsera vutoli. Izi zapangitsa mzika monga Naomi Mseteka wa mdera la Katawa ku Mzuzu ndi anthu ena kukakamizika kutunga madzi m'malo osayenera, zomwe zikuyika pa chiopsezo miyoyo yawo chotenga matenda otsekula m'mimba. Edward Nyirenda yemwe amayankhulira bungwe logulitsa madziri watakuunika nkhaniyi, koma anati pakadali pano akumagawa madzi kwa anthu okhala mu mzindawo kudzera mgalimoto zawo. Blessings Mtika wadza ndi ripoti. Kwa masiku anayi tsopano madzi akhalasa kutuluka mu mzinda wa Mzuzu ndi madera ena ozungulira. Pachifukwa ichi anthu ayamba kutunga madzi muzitsime ndi m'mitsinje kuti adzigwiritsa ntchito pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ngakhale anthu akutero koma ali ndi nkhawa chifukwa madzi akugwiritsa ntchitowa amakhala osathira mankhwala zimene zingabweretse matenda. Mmodzi mwa anthu amene akukumana ndi vutoli mdera la Katawa ku Mzuzu, Naomi Mseteka, ati akungotungira madziwo kuvutika, koma mantha oti atha kutenga matenda ndi madzi akuzitsimewa ali nawo. Tumayenda mitunda italitali kasaka madzi. Pena zumali pangisoli ana achedwa kusukulu, ana sukulu ife tipite mochedwa kusukulu, pena anthu kunjito apite mochedwa chifukwa cha vuto la madzi. Nde zimenezi zili khuza miyoyo yathu chifukwa choti anthu ife ndetavutika fuka kwa masiku anayi madzi sakuoneka. Koma mneneri wa water board kumpoto a Edward Nyirenda ati vutoli labwera kamba kakuthimathima kwa magetsi chifukwa iwo amadalira magetsi kuti apupe madzi nkuperekera m'madera onse. Kuti ndimene itithandizire kupupa madzi kuti akafike kwa makastomers athu. Ndiye mungu amene munaonera ngati kuno ku Mzuzu ndi madera ozungulira magetsi akhala kuvuta kwa masiku awiri atatu 4 apitawo. Kuti mwina nthawi imene timakhala nayo titapupa madzi ina mangokhala maola awiri atatu 4 imene sanali wokwanira kuti tapupa madzi okwanira bwinobwino ndi kupereka kwa makastomers athu. Anyirenda anatinso ngakhale zili chomwechi galimoto lawo likunka nazungulira m'madera onse okhuzidwa ndi vutoli kuti lidziperekera madzi. Pa 1 December 2020 bungwe la Eskom lidatulutsa chikalata chimene chidafotokoza kuti magetsi avuta mchigawo chakumpoto komanso pakati kamba ka vuto limene lawagwera kunkhotakota. M'malo mwa Rainbow ku Mzuzu ndine Blessings Mtika. Pomwe chisankho chapadera cha pa 15 December chayandikira, bungwe loona za chisankho la MEC likuphunzitsa odzayang'anira chisankhochi kuti adzakhale ndi ukadaulo pogwira ntchito yawo. Wapampando wa bungweli Dr. Chifundo Kachale wati chisankhochi chomwe chichitike kummawa chakumpoto kwa Mangochi, kumvuma kwa Mangochi komanso kumpoto kwa boma la Phalombe chipereka mpata kwa anthu m'maderawa kusankha aphungu akukhosi kwawo. Mmodzi mwa anthu omwe akuchita nawo maphunziro ku Blantyre, Alfred Chikalipo, akukhulupirira kuti maphunzirowa awathandizira kudzagwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Kuchokera ku Blantyre, Kondwani Phiri wadza ndi ripoti.
polankhula la mulungu mzinda wa Blantyre pamene amatsekulira maphunziro a anthu omwe azachititse chisankho cha aphungu madera kumpoto cha kummawa kwa boma la Mangochi, kumadzulo kwa boma la Mangochi komanso kumpoto kwa boma la Palombe. Mkulu wa bungwe la MEC Dr. Chifundo Kachale anati chisankhochi chipereka mpata kwa anthu a maderawa kuti asasankhe munthu wa kumtima kwawo yemwe aziwayimirira pa zofuna zawo. Maninga ndi Dr. Kachale pakadali pano bungweli silidakumane ndi voto lina lililonse lomwe likhoza kukhuza kayendesedwe kabwino ka chisankhochi. Iye wati maphunziro a anthu omwe azayendetse chisankhochi ndofunikira maka pothandizira kuti chisankhochi chizayende bwino. Zinthu zonse tingationera kuti zikuyenda malinga ndi ndondomeko yathu. Panopo ma ballot akupangidwa print, ma polling materials ena onse akupangidwa print. Mmene tikuyankhula pano ma civic and voter education activities osiyanasiyana kumadera onse akuchitika, ndipo ma commission athu akuyendera nkumaonerera zimenezi. Panopono chachikulu chofunika kuti tichite ndi kuphunzitsa anthu amene atakachite masankho amenewa ngati amala electoral commission. Ndi anthu amene tikuwaphunzitsa lerowa ndi anthu amene azikaziphunzitsira anthu ogwira ntchitowa. Ndeti makumbutsa kuti udindo wawo ndi wakulu, ifa iwowa akakaphunzitsa anthu zoyenera malingana ndi ndondomeko zomwe takonza ife ngati commission, ndekuti masankho akayenda bwino. Koma iwo akapanda kumvetsetsa nkumakalakwitsa zinthu powaphunzitsa anthu, mavuto amenewo akadzaonekera pa nthawi yovota, ndekuti tikauti ifa commission talephera ntchito. Mmodzi mwa anthu omwe anatenga nawo gawo pa maphunzirowa Afro Chikalipo wati maphunzirowa amuthandiza kuti azagwire ntchito yake mwaukadaulo. Tikuyembekeza kuti pambuyo pa maphunziro amenewa ntchito yathu yokaphunzitsa anthu ku field iyenda bwino, kuti tonse tiziwisana tikumbusana zimene takhati kuphunzira mbuyo monsemu because takhati kupangapo zimenezi. Komabe chifana kuti zinthu zimasintha ndi nthawi. Pamakhala kuti pabwera zina zatsopano, ndiye tikukhulupirira kuti pambuyo pa maphunziro amenewa tiphunzira tonse zofanana ndipo tikaphunzitsa anthu zimenezi akuyenera kuphunzira. Bungwe la MEC lichititsa chisankho cha chibwereza cha aphungu madera kumpoto cha kummawa kwa boma la Mangochi, kumadzulo kwa boma la Mangochi komanso kumpoto kwa boma la Palombe kusatira chigamulo cha bwalo la milandu chomwe chinagamula kuti chisankhochi chichitikenso maderawa. Malo mwa Rainbow Blantyre ndine Kondwan Phiri. Moyo wa Jeffrey Fashion wa mboma la Chiradzulo yemwe ali ndi zaka 24 sukhala chimodzimodzi kutsatira thandizo lomwe gulu lotsatira programu yakakhuta ya pa Rainbow Blantyre lapereka loweruka lapitali. Jeffrey amavutika kuyenda komanso kuyankhula, ndipo wapampando wa gululi Winnie Mthepeya akuti akulingalira zofikira anthu ambiri osowa ndi thandizo mchigawo chakumwera. James Kachepa ali ndi ripoti. Awa ndi mamembala a gulu lotsatira programu ya kakhuta ku Blantyre, ndipo apa akuyendera mnyamata wa zaka 24 yemwe ali ndi vuto lakuyenda komanso kuyankhula mwa zina m'mudzi mwake ndi mfumu yayikulu Kadewere mboma la Chirazulu. Anthuwa atenga thandizo lomwe akupereka kwa Jeffrey kuti lizimuthandiza pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Kufika kwa gululi pa khomopa zidali zachilendo kwambiri kwa anthu ena komanso mayi wa mnyamatayo Rodzingawa yemwe anati kuchokera pa nthawi yomwe mwana wake adapezeka ndi vutoli palibe gulu kapena munthu yemwe adamuyendera ngakhale kupereka thandizo kumene. Ndipo nditambiri zimene kumana nazo mwana uyu. Kuthokoza kamba ka thandizoli, Rhodes akufotokozapo gwero la vuto la mwana wake ndipo wapempha gululi kupitiriza ntchito zake zachifundo. Oti mwana amene chiyambi chake anayamba kudwala yellow fever. Ndipo chino chilichonse ndingakupaseni koma Mulungu yemwe amene angakutaneni angakuchiteni zinthu zoti inuyo zodabwisaso nanu mmene mwandidabwisira ine. Chifukwa sindimayembekezera ndikupira sinokhayi koma Mulungu akuyenderani mwapadera. Ndikukuuzani kuti uku kuli mwana Jeffrey. Nayo mfumu ya derali idavomereza izi ndi kuthokoza gululi kamba kochepetsa ena mavuto omwe Jeffrey akukumana nawo kamba ka vuto la ulumali. Khupira kuti magulu alipo ambiri kumano ambiri satengapo mbali amankotidutsa kumano gulu lakakhuta ili titithokoze kwambiri chifukwa chona kuti latitulukira latakufika malo ano. Atapereka thandizoli wapampando wa gululi Winnie Mthepeya wati gulu lake lili ndi malingaliro ofikira anthu ena ambiri mchigawochi. Limetamba chonchimu sitisira pamwepa tipitirabe patsogolo kuti cholinga cha gulu lathu lakakhuta chikwanitsidwe. Aka ndi kachiwiri gululi kuchita ntchito zachifundo ndipo posachedwapa gululinso linayendera munthu wina wa ulumali kudziwe dera la Chileka mboma la Blantyre. Malo mwa Rainbow ku Chirazulu ndine James Kachepa. Pali nkhawa komanso mantha kuti kulekerera komwe kulipo potsatira njira zopewera COVID-19 kutha kupangitsa kuti mliriwo uyambirenso kufala mdziko muno. Wapampando wa komiti yonika za mliriwo yomwe mtsogoleri wa dziko lino anakhazikitsa
Dr John Phuka anaonetsa manthawa pa mkumano wawo ndi olemba nkhani kudowa ponena kuti dziko lino litha kuona zomwe maiko oyandikana nawo akukumana nazo pakadali pano. Chiwerengero cha anthu omwe ali ndi matendawa chatsika kwambiri mdziko muno, zomwe zapangitsa ambiri kubwerera mmoyo wawo wakale osalabadira njira zozitetezera. Tiyende zambiri mlipotere. Wapampando wa komiti yapadera yolimbana ndi nthenda ya COVID-19 wati chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi COVID-19 m'mayiko a South Africa, Zambia komanso Uganda chayamba kukwera. Iye wati izi zikupereka chiopsezo ku dziko la Malawi kamba kuti zipata zake zolowera komanso kutuluka mdziko muno zikadali zotsegula. Phuka wati pakadali pano boma layamba kale kugula zida zoyezera nthendayi. Kwathu kunoko pa nkhani yoti matenda akuzobweranso kachiwiri, tikukonzekera wani podziwitsa anthu kuti chiopsezochi chilipo andi chiopsezo chibwera m'magulu angapo. Gawo loyamba la chiopsezo nditakuti tikuona ndithu kuti maiko oti ndalama zina zokwana $524 billion zomwe dziko lino alivomereza kulandira kuti zigwire ntchito yolimbana ndi matendawa kuchokera mu Januwale chaka chamawa mpaka mchaka cha 2023. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchitoyi, Dr Doreen Sanje, akuganiza kuti bungwe la Global Fund lili ndi chikhulupiriro pamomwe boma la Malawi lakhala likuyendetsera ndalama zimboyomo. Robert Edward ali ndi zambiri. Thandizoli likupitiriza pomwe lina la bungwe la Global Fund lomweli linalikeza pa ntchito yolimbana ndi HIV/AIDS, malungo komanso chifukwa cha TB. Bungweli lakhala likuthandiza dziko lino kuyambira mchaka cha 2003 ndipo pakadali pano lathandiza dziko lino pa nkhondo yolimbana ndi matendawa ndi ndalama zokwana $1.6 billion. Thandizo latsopanoli likutsatira kufika kumapeto kwa thandizo lina lomwe linayamba mchaka cha 2018 mpaka chaka chino ndipo lathandiza kukwanitsa lingaliro la 90 pa mliri wa HIV/AIDS komanso lathandiza kupereka zipangizo zosiyanasiyana za umoyo. Chithandizo cha Global Fund ku Malawi kunoku chathandiza zinthu zambiri. Ine ndikamanena nthawi zambiri cha number 1 ndimanena kuti chathandiza kuti anthu asamwalire. Monga kale tidziwa kuti kale matenda HIV/AIDS atangoyamba anthu ambiri amamwalira tsiku ndi tsiku. Pano anthu sakumwalira ifika Global Fund imatithandiza kugula mankhwala amene timapereka kwa anthu amene anapezeka ndi HIV, imatithandiza ndi mankhwala amalungo, imatithandiza so ndi mankhwala aja chifukwa chachikulu TB. So chifukwa cha zimenezi yathandiza kuti anthu ambiri akhale ndi moyo fika lero. Bali kuonjezera pamene popo pali zinthu zina zambiri so zachitika. Monga ngati kuyika sola mu zipatala, zipatala zopitirira 100 m'Malawi munomu zayikidwa sola ndi chithandizo cha Global Fund. Kuonjezerapo tamanga malo ajosungirapo mankhwala kuti mankhwala azisungika m'malo abwino oyenera okhalanso kuti ali a space. Zimenezo zachitikaso mu malo okwanira 95 amene tapanga kuti chithandizo chimenechi chafikira. Tagula zipangizo zogwiritsa ntchito mchipatala zomwe amagwiritsa madokotala powunikira matenda zilipo. Timathandizaso a Malawi Blood Transfusion Service kuti azitha kugwira ntchito yawo yoonetsetsa kuti magazi akupeza magazi amene ali bwinobwino, kumayenda m'midzi kumakatenga magazi komanso kuonetsetsa zipangizo zopanga zimenezo zoti mathandiza. Pa mkumano wa Nkhani omwe unachitikira mboma la Salima lachisanu, unduna wa zaumoyo wati kudzera mu thandizo latsopanoli ukufuna kufikira lingaliro la 95 chikamafika mchaka cha 2025 mwa zina. Undunawu watinso ukufunitsitsa kuti ulimbikitse kuphunzitsa anthu za matenda amalungo komanso chifukwa cha TB. Nalo bungwe la Global Vaccination Alliance Gavi lakhala likupereka thandizo ngati lomweli lomwe ndi ndalama zokwana $244 million kuyambira mchaka cha 2004. Thandizo la mbuyomu mwa zina lathandizanso kumanga malo osungiramo mankhwala komanso kugula mankhwala otalikitsa moyo. Malo Rainbow Robert Edward. Mukuonera nkhani pano pa Rainbow. Tiyende zambiri tikabweranso posachedwapa. You
You are watching takulandiranenso ndipo mmawaona muli ndine Blessings mpinga njira pokupitirira Nkhanizi. Boma alipempha kupeza njira zina zowonjezera malo ophunziramo mu nyengo ino ya mvula maka msukulu zomwe zili ndi ana ambiri omwe amaphunzira pansi pa mitengo. Katswiri pa nkhani za maphunziro George Phiri wati ali ndi mantha kuti ngati izi sizingachitike zipereka chiopsezo kwa anawa kutenga COVID-19 kamba kuti adzipanikizana m'malo ochepa omwe alipo. Koma mneneri ku nduna wa zamaphunziro Chikondi Chamala watundu nawo ukhulupirira kuti sukulu zipitirira kugwiritsa ntchito ndondomeko zomwe anazipereka pomwe boma limatsekuliranso sukuluzi. Blessings Mtika wadzandiripoti. Pamene tikuyandikira nyengo ya mvula, sukulu zambiri zili pa chiopsezo chokumana ndi mavuto a makalasi ngati zitapitilirebe kutsatira ndondomeko zomwe zinakhazikitsidwa malingana ndi matenda a korona. Sukulu zambiri makamaka za ku primary zili ndi ophunzira ambiri ndipo pofuna kutsatira malamulo zinagawa ophunzirawa kupanga makalasi ena. Mwachitsanzo, sukulu zimene kalasi imodzi munkaphunzira ana opyola 40, pano kalasilo linagawidwa pawiri kapena patatu kumene pofuna kukwaniritsa lamulo lomwe boma linayika loti kalasi limodzi muzikhala ana 40. Polankhulapo, katswiri wa zamaphunziro a George Phiri ati boma likufunika kuwonjezera nyumba zophunziriramo kuti omwe akuphunzira panja akhale ndi kalasi lawo. Boma lilowererepo kumanga makalasi mwa msanga chifukwa mtikunena pano tayandikira nthawi ya mvula ndipo mwina nene kuti madera ena mvula yayamba kale ndiye ana amene akuchepesedwa mmakalasiyo ena wasowa pokhala. Koma mneneri wa unduna wa maphunziro a Chikondi Chamala ati kumanga makalasi ena kutha kutenga nthawi, koma padakali pano sukuluzi zikuyenera kutsatira ndondomeko zimene boma linakhazikitsa zoti sukulu zikuyenera kugawa masiku a ana obwerera ku sukuluko. Mbali ina mwina unduna unakhangati unapepusidwako pang'ono monga tikuziwa kuti ana stand 8 analemba mayeso anapita kusonyeza kuti makalasi amene amagwirisawo ana ina atha kumagwirisa. Komanso ku secondary anakuziwa form 4 ndo kuti ali pa khomo sali ku skulu apita pa 28 kusonyeza kuti makalasi amenewo atha kugwirisidwaso kwa makalasi enawo kuti ndithu akhale motalitirana bwinobwino. Achimala anawonjezeranso kuti sukulu zimene zili pafupi ndi maholo zikuyenera kupempha kwa ene amaholowo kuti zigwiritseko ntchito nyengo ya mvulayi. Pofuna kuteteza anthu ku matenda a korona, boma linalamula kuti kalasi lililonse muzikhala ana 40 komanso azikhala motalikirana, zimene zinapangisa kuti makalasi awonjezereke mu sukulu zina. Malo mwa Rainbow, ndine Blessings Mtika. Tione nkhani za malonda. Pali kuthekera kuti minibus zambiri ziyamba kupezeka pa msewu kutsatira mgwirizano omwe bungwe la eni minibus likupanga ndi kampani za insurance komanso ogulitsa matayala potsitsa mitengo. Mwezi watha kampani ya insurance ya Liberty inatsitsa insurance ya minibus ndi 20 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, ndipo mlembi wa Moam Coxley Kamange wati kampani yogulitsa matayala ya Dunlop yatsitsanso mtengo wa matayala kwa mamembala a bungweli. Mneneri munduna wa zamtengatenga James Chakwera wati boma likuwunikirabe pamomwe lingayankhire pempho la Moam pa nkhani za misonkho. James Kachepa wadzandiripoti. Omwe ululu wa COVID-19 ukupitirira kusautsa magawo osiyanasiyana, bungwe la Minibus Association of Malawi Moam latilaona kuti maminibus ena ambiri sakupezeka pa msewu, mwazina kamba kolephera kufikira zina mwazofunikira. Mlembi wa bungwe la Moam Coxley Kamange watchulapo vuto la kuchepetsa chiwerengero cha okwera basi kufika pa 8, pomwe msonkho udakali pa chiwerengero cha okwera basi 16 ngati limodzi mu mavuto akuluakulu. Pambali podandaulira boma pa vutoli, bungwe la Moam linayambanso ntchito yofikira abwenzi ena pofuna kuthandiza gawo la minibus. Pano
Kamange wati bungwe lake likuchita bwino kufikira magawo osiyanasiyana kuthandiza bungweli. Mwezi watha Liberty Insurance inasisa insurance ya minibus ndi 20%, ndipo pano kampani yokulisa mataya ya Dunlop yasisa matayala kwa mamembala onse a Moam. Amene timakanika kukhoma insurance pakali pano anthu ayamba kukutani kumakhoma insurance. Komanso tini mwayiwinanso tinagwirizananso ndi a Dunlop mitengo ya matayala amene matayala special onyamulira anthu akutimati pachizungu commercial tires atitsisiranso ndi 20%. Koma mneneri ku unduna wa zamtengatenga Zam'Chichewa wati boma likunikirabe pamomwe lingayankhire pempho la Moam pa nkhani ya misonkho, pomwe pano akunyamula anthu 8 koma kukhoma misonkho pa mulingo wa anthu 16. Malo mwa Rainbow ku Blantyre ndine James Kachepa. Mu nkhani za msangulutso. Thupi la yemwe anali katswiri pa nyimbo za uzimu George Mkandawire lilowa m'manda masanawa ku Nkhani mu mzinda wa Blantyre. Mkandawire adamwalira mdziko la Zambia lachitatu, ndipo anthu ambiri akhala akusweka mtima kamba ka imfayi. Zambiri mulipotire. Anthu mazana akhamukira ku manda a Nkhani mu mzinda wa Blantyre masanano komwe thupi la malemu George Mkandawire likalowe m'manda. Malingana ndi dongosolo la mwambo wa maliro lomwe alitulutsa ku banja, kukhala mwambo otsazikana ndi katswiri wa chamba cha uzimu ku Robins Park Hall mawa uno. Kumeneku kukakhalanso mwambo wa nyimbo zomwe zikayimbidwe popereka ulemu otsiriza kwa katswiriyu yemwe adatisiya lachitatu sabata yatha mdziko la Zambia. Oyimba osiyanasiyana ayankhulapo popereka ulemu wawo kwa Mkandawire yemwe adatchuka kwambiri ndi nyimbo monga Ulendo ndi Thanthwe. Izi ndi zina mwa zomwe oyimba ena ananena pa za George Mkandawire. George zamukumbira mu zambiri notoonelerapo komanso kuti anali munthu wodzichepetsa, munthu amene amakonda zinthu zake oyimba, munthu amene amacheza bwino, munthu amene amaphunzitsa kunena kuti apapa tisimukupanga bwino koma tapanga ni chonchi kuti zinthu zanu zikhale bwino. Ndizankumbukira ngati munthu amene anali wodabwitsa mu malembedwe yake a nyimbo, mayimbidwe yake. Ndimatha kutenga gitala kuyamba kuyimba nyimbo kuti mina sakuidziwa bwinobwino koma mmene amabwerera ndikuikometsa nyimbo ija mwina ndikukuuza kuti bwanji tayipanga chonchi. Zinali zinthu zodabwitsa kwambiri. Bungwe loyimba la Musician Union of Malawi lidzamukumbukira katswiriyu ngati munthu yemwe adafalitsa uthenga wabwino kwa mitima yambiri yothodwa kudzera mu nyimbo zake. Tadzidzimuka nayo kwambiri imfa ya George Mkandawire. George Mkandawire ngati mungathe kukumbuka bwino ndi munthu amene anayimba nyimbo zimene zimatsitsimutsa miyoyo ya anthu, zimatha kuwaonetsa njira kuti njira ndiye luso la George Mkandawire. Ngakhale voice yake umati ukamayimva umamva kuti apapatu munthu akuone kuti akuyimba. George adabadwa mchaka cha 1974 ndipo anatchuka kwambiri mzaka za ma 2000. Amachokera mmudzi wa Nkombezi mboma la Rompi. Timalize ni nkhani za masewero. Iragwa ndi Karonga United la Mulungu Nyasa Big Bullets idabwenza chipungwechi pa Chitipa United la Mulungu poyikwapula zigoli ziwiri kwa mu TNM Super League. Hassan Kajoke komanso Mike Mkwate ndi omwe anathandizira Bullets kubwera kumpoto ndi mapointi atatu oyamba. Lucy Kadzungu yakuunika momwe masewero mu ligi ayendera kumathero angothawa. Timu ya Nyasa Big Bullets yapeza chipambano chake choyamba chaka chino itagonjetsa Chitipa United m'masewero atatu omwe yasewera. Adayamba season ndi kufanana mphamvu ndi Blue Eagles pa bwalo la Kamuzu asanagonje kwa Karonga United loweruka masewero omwe anasewerera ku Karonga.
ndipo la mulungu bullets inewala mavuto onse pomwe inagwiritsa ntchito mwambo kuti kutola khobwe ndi mmawa pamene inamwetsa zigoli zake ziwiri mu mphindi 15 zoyambirira pa Chitipa United kuti apeze chipambano choyamba chaka chino. Mike Nkwate komanso Hassan Kajoke ndiomwe anamwetsa zigoli za timu ya Bullets. Ndipo pa nthawi yomwe Chitipa imavutika kuti ipeze chigoli m'manja mwa omwe akusunga ukatswiri wa ligi ya TNM, timu ya TN Stars inali kudya monona kuti ipeze chipambano chake choyamba chaka chino pasi likala ukaning'ina Moyale Barracks pa bwalo la Mzuzu. TN Stars yomwe idagonja m'manja mwa Mighty Tigers m'masewero ake oyamba sabata latha inalephera kuchilimika pa timu yongolowa kumene ya Ikwendeni Hammers yomwe idawagonjetsa ndi zigoli zitatu kwa adulo oweruka. Chipambano cha Ikwendeni chinabwera kudzera mwa Clever Kaira yemwe anachokera pa benchi nkudzamwetsa zigoli zitatu yekha kuti timu yake ipeze mapointi 3. Ndipo m'masewero ena omwe analipo la mulungu, timu yomwe yangobwera mu ligi ya TNM ya Red Lions yapita pamwamba wa ndandanda wa mmene matimu akuchitira ndi mapointi 7 itagonjetsa Mtopwa ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la masewero la Kamuzu. Kufika pano, timu ya Civil Sporting yomwe loweruka yafanana mphamvu ndi Mafco ku bwalo la Chitowe ili pa nambala yachiwiri motsogozana ndi Karonga United. Bullets ili pa nambala yachinayi ndipo Mtopwa ili pa nambala yachisanu pa ndandandawo. Moyale Barracks yomwe ili pansi penipeni pa mmene matimu akuchitira sinapeze pointi iliyonse pomwe matimu anayi akwanitsa kupeza ku pointi imodzi m'masabata awiri a ligi. M'malo mwa Rainbow ndine Lucy Kadzongwe. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu maono koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe logulitsa madzi kumpoto likulingalira njira zina zothetsera vuto la kusowa kwa madzi. MEC ikuphunzitsa odziyang'anira chisankho chapadera ukadaulo pa ntchito yawo. Akadaulo pa maphunziro akufuna boma lowonjezere malo ophunziramo mwa nyengo ino ya mvula. Ndipo mu nkhani za msangulutso, thupi la malemu George Mkandawire lilowa m'manda mu mzinda wa Blantyre ya Lero. Munali ndine Blessings Mpinganira mwakoma nonse. Television, the moment of truth has come.